Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah. Ha? Hana. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Jadi, inoe nyan meunyoe tapeugah keu bi, nyan geupeunan huruf jar nyang asli. Ba nyan huruf jar nyang asli. Peue meukeusud huruf jar nyang asli? Berhajat kepada tempat muta'allaq. Dan hana sempurna kalam meunyoe hana jih. Nyang meunan, nyoe. Ha, ngon kheun jar huruf jar asli, ma yahtaju ila muta'allaqi wa la yutimmul kalamu biduni. Barang yang berhajat kepada tempat muta'allaq dan han sempurna kalam meunyoe hana jih. Jinoe muta'allaq ba ho. Muta'allaq ba nyoe adalah kepada saboh fi'il nyang ka geubeuh. Peue fi'il nyan? Peue nyang tapeugét, peue nyang tatakdir. Meunyoe bak tabaca kitab, teuntée takdir jih, "Abtadi'u hadzal kitab." Ha, aku mulai kitab ini dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Ya. Jinoe teujadi peutanyaan, pakon geukheun bismillah dengan nama Allah? Pakon han geukheun billah aju? Pakon han geukheun billah dengan Allah yang Maha Pengasih lagi Penyayang? Lôn peuphon kitab nyoe dengan Allah. Keupeue dengan nan Tuhan? Peue nan nyoe bisa memberi bekas saban ngon zat? Ha, nyoe inoe teujadi dua boh jawaban penafsiran para ulama. Sebagian ulama mengatakan yang maksud dengan nama adalah zatnya. Ha, karena nama dengan zat hana jeuet tapisah. Saban gata hei Teungku Karnen. Nyan soe nyang jak? Peue nan nyang jak? Kan, kan? Nyan jak zat. Ha, nyoe meunan nama dengan zat tidak berpisah. Jadi, maksud dengan nama inoe zat. Sama dengan zat Allah. Ha. Peue dengan inoe? Nyang tacok lé ileumèe ma'ani bahwa ba inoe memberi faedah untuk isti'anah, kon untuk ilsaq. Tah na ba faedah ilsaq, na ba faedah isti'anah. Inoe ba nyoe faedah jih isti'anah. Ha, jadi beukiban makna, aku memulai membaca kitab ini dengan meminta tolong atau dengan meminta tolong pada zat yang bernama Allah atau pada zat Allah aju. Nyang tafsiran pertama. Tafsiran pertama, nama adalah zat. Aku membaca kitab ini dengan pertolongan zat Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Penafsiran yang kedua, bahwa setelah ba nyoe na kalimat nyang ka geubeuh. Tah kalimat nyang ka geubeuh, yaitu az-zati. Asai kata jih, bizatil musamma Allah. Ha. Jadi, geubeuh kalimat az-zati, kemudian isim maf'ul geupaleng atau geuubah menjadi masdar. Ha, sabab meunyoe takheun, 'oh lheueh tabeuh kalimat az-zati, tinggai baca jih bi musamma Allah. Hana mangat tadeungoe. Ha, maka untuk tasywiq li sami', maka geubah dari lafaz isim maf'ul menjadi lafaz masdar. Nyan istilah peue ma'ani, mangat na perhatian ureueng deungoe, pakon bis dengan nama. Ya. Ya, jadi nyan bak ureueng nyang muphom nyan, geutanyoe cak hana bri bekas pun dah deungoe. Biasa-biasa dah, tapi meunyoe bak ahli ma'ani, pakon jeuet dengan nama, pakon han dengan zat yang bernama. Ya. Jadi, pengertian jih laén. Ha. Jadi, untuk penuh perhatian para sami'. Untuk litaswiqi sami'. Ha, untuk na pengertian atau penuh perhatian bagi ureueng yang mendengar. Ha. Jadi, penafsiran yang kedua, dengan atau aku mulai membaca kitab ini dengan pertolongan zat yang bernama Allah. Ha. Nah, lagèe nyan makna jih. Nyan peue takdir meunyoe tapajoh bu? Aku makan, ha, dengan pertolongan atau dengan meminta tolong kepada zat yang bernama Allah. Nah. Ya. Kemudian Ar-Rahman Ar-Rahim, nyan bandua nyan sifeut. Sifeut bagi Allah. Ar-Rahman leubeh mubalaghah daripada Ar-Rahim nyang geupeugah lam kitab I'anah. Bahkan ziyadatul bina tadullu ala ziyadatil makna. Jadi, rayeuk bina Ar-Rahman daripada Ar-Rahim. Jadi, makanya meunyoe lam kitab I'anah nyan, Ar-Rahman dunia akhirat, Ar-Rahim akhirat saja. Nah, jadi Rahman karena meutamah bina, itu nyoe arti meutamah makna. Peue makna jih? Ar-Rahman dunia akhirat. Di dunia geugaséh keu ureuëng kafé, ha, keu ureuëng Islam, nyan Rahman. Di dunia nyoe Allah beusifat Rahman, ureuëng kafé geusayang, Islam sayang. Tapi di akhirat singoh beusifat Rahim. Hana geusayang keu ureuëng kafé, geusayang singoh meuiman mantong. Tapi meunyoe lam doa kan, meunyoe lam doa sabe bandua Rahman ngon Rahim nyan. Kenapa doa jih? Peue doa? Doa mangat peugah glah utang. Kena, "Allahumma farijal hammi kasyifal ghammi, mujiba da'watil mudtarrin, rahmanad dunya wal akhirah, wa rahimahuma." Ingat apa? Wa rahimahuma. Rahim dunia akhirat jih. Ha. Sabe. Ha, tapi nyoe dalam I'anah kan geupeubeda. Nyoe Rahman dunia akhirat. Ha, nyoe Rahim akhirat mantong. Artinya dunia akhirat, di dunia nyoe geusayang keu ureuëng mukmin, geusayang keu kafé. Makanya kafé udeb subur di dunia nyoe karena rahman Allah. Tapi di akhirat teungoh beulaku Rahman Rahim mantong, hana sayang keu ureuëng kafé. Sayang keu ureuëng mukmin mantong. Ha. Inoe nyang jadi masalah, pakon geucok Rahman Rahim keu sifeut Allah inoe. Pakon han nyang laén-laén lam, Asmaul Husna laén lam. Kan le Asmaul Husna, peumeucéh Rahman ngon Rahim. Pakon geucok Bismillahil Azizil Alim, atau Bismillahis Sami'il Alim, Bismillahis Sami'il Basir. Kan jeuet cit. Le nan Tuhan sampai trok 99 boh. Inna lillahi tis'u wa tis'una isman. Ya. Man ahsaha dakhalal jannah. Bak laén. Sesungguhnya bagi Allah itu 99 nama. Soe-soe ihafai tamong syurga. Na peureulée tamong syurga, hafai. Nyang hafai, "Huwallahu alladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahimul malikul quddusus salamul mu'minul muhaiminul aziz al jabbarul mutakabbirul khaliqul bariul." Hafai sampai jak lé. Ha, jadi buku nyang geupeugah Nabi tamai ju nyoe. Bacut-bacut. Pakon jeuet Ar-Rahman ngon Rahim? Ha, sabab dengan sifat Rahman Rahim nyoe keuh na alam. Na alam nyoe dengan Rahman Rahim, sayang Tuhan. Nyoe Tuhan hana sayang, kudrat hana lahé, iradat hana lahé. Pakon jeuet lahé kudrat iradat, geupeugah alam nyoe? Karena na Rahman ngon Rahim. Ha, makanya sifat Rahman ngon Rahim hanjeuet berpisah ngon Allah. Nyang laén-laén jeuet dudoe. Ha. Jadi Rahman Rahim, dengan Rahman Rahim nyoe keuh na alam nyoe. Ha. Nyan na alam nyoe deungon teuh, ngon teuh na alam. Nyan deungon peuet boh sifeut Tuhan teuh. Kudrat, iradat, ilmu, hayat. Na alam nyoe. Asai na alam dari Rahman ngon Rahim. Nah, nyoe Tuhan hana geusayang, hana sifeut sayang, hana sifeut memberi rahmat, maka hana alam nyoe. Lahé alam nyoe deungon peuet boh sifeut teuh. Ha, kudrat, iradat, ilmu, hayat. Na kudrat, na iradat, hana ilmu, hana cit geupeugah alam atau kiban beuntuk tapeugah. Na ilmu, hana kudrat, gobnyan maté, kiban tapeugah. Ha, makanya peureulée udeb ureuëng peugah nyan. Ha. Jadi, deungon na sifeut nyang peuet, alam jeuet geupeurupa. Ha, peuet boh sifeut kudrat, iradat, ilmu, hayat. Ha. Jadi, alasan geupeuduek Rahman ngon Rahim, maka deungon na dua boh sifeut nyoe, maka na alam nyoe. Ha.